you, Father, we honor you. You are worthy of praise. You are worthy of adoration. Lord, we are so humbled to be in your holy presence. Holy Spirit, we give you honor, we give you praise, that finally, oh God, we are standing on this holy ground. It was not by might nor by our power. It was by your mercy and by your grace. So we say thank you, Lord. We say thank you for being merciful. Thank you, oh God, for being faithful. We decrease this morning that you may increase. In Jesus' name we have prayed, and the church said, Amen. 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 Wow, look at our worship team. Clap hands for them. I wish you could lift your right hand and say, Lord, I humble myself. I humble myself. Say anything that refuses to be humble. Crucify it, Lord. Can we just pray for 1 minute? Ndiyazithoba phambi kobuso bakho. Yonke into engaphakathi kwam eziphakamisayo ethelele emnqamlezweni. Mandarabashatakapaya mande. In Jesus' name we have prayed. Worship team, you may be seated. Thank you. Clap hands for them. Greet your neighbor and say, neighbor, welcome to the house of the Lord. Welcome to the house of the Lord. Ndibulisa omama, ndibulisa otata. Kungathi ndiyaphupha xa simile kwindlu yethu esiyiphiwe nguYesu. Kungathi babethu ndiyakwazi ukugiya ngendinenzele ezinye izinto qha ndiliqhitayo. Hallelujah. Amen. Ukonela culo beculo lithi nguYesu ebedlula ngendlela. Niyalazi? nguYesu ebedlula. Ufukhona umama wazi ushuka uze ngaphambili. Kawucule mntanami. nguYesu ebedlula ngendlela.
love Jesus. Bakhona abantu abathanda uYesu apha endlini. The title of our message namhlanje ithi defeating the hidden enemy called pride. And this enemy ilumkile ngoba iyizifihle izifanise nawe. Kube ngathi xa udefender yona uzidefender wena. Amen. And I want us to go through the word of God. Singayivuthi sike siliki ilizwi. Sibone ukuba this enemy is here to destroy us. And it is called pride. Proverbs chapter 16 verse 18 to 19. On kalisela isigubhu mayivakala into ikhalisayo that. Proverbs chapter 16 verse 18 to 19. Funda mntanami. Imizekeliso chapter 16 verse 18. Yes. Ikatshi. Pride. Look at your neighbor, say pride. Ikatshi likhokhela intshabalalo. It comes, which means pride awuyonto ozalwa nayo. You are not born proud. Pride iye ikobe as a forerunner i-distraction yakho. Ithi xa ibona nantsi intshabalalo iyezwe ebomini bakho kuthiwa ipride ikhawuleze igijime ifike kuwe. Jesus. Ikukhokhela ekutshabalaleni. Amen. So every time uSatan ezokudestroya, isign yokuqala evelayo is pride. Jesus. Every time uzowa, the first thing eyigcwala enhliziyweni yinto ekhukhumalayo, yinto ofuna ukuziveza kanti ayazi ukuba inhliziyo yakho iyaqhatheka. It is a forerunner to your fall. Amen. And if as a father I don't expose this demon, njobe ndinifailile in this walk with Christ. Jesus. Kube kufunde mntanami. Ikatshi likhokhela intshabalalo. Pride comes before distraction. Jesus. Every time uziva ipride isenyuka kuwe, awudingi mprofethi bala 1 2 3 sifikile intshabalalo. Jesus. Qhubeka. Ikatshi likhokhela intshabalalo. Ukuzidla ukhokhela ukukhubeka. Pride comes before distraction, and haughtiness, impakamo, ifika before ubhakazeke phansi. Jesus. You may be seated in the presence of the Lord. Amen. And I was observing lento ukuba imitshato can break as we analyze lento midinga umuntu oyi-1 bazithobe athi ndicela uxolo. Jesus. But because pride izakuzela iforana ikhokhela distraction, when it arrives something must be destroyed after. Amen. Impakamo ihamba ichayela indlela, ichayela wena uma uwe kakuhle abantu bekujongile. Jesus. Abantu bayuze i-helpers zabo ngengaba waza umpethule usomandla bazokunceda. Wena wamjonga ngenyama, wangamjoni with a discerning eye. Walenhloko wafika ezinyaweni wathi wawuncedwa lutho, kanti uThixo ufihle uncedo lwakho ulento edelekileyo. Ibhayibhile ithetha ngegorha othonga uNeymani ethi le ndoda yayibulala amadoda phambili. Jesus. I-general in the army. Amen. Kodwa xa ifika ekamereni yayifika iziqhwisha ngoba yayineqheka. Jesus. Ngoba no matter how strong you are,
there is a side a week edinga omnye umntu. Amen. Oh bandiva bazalwane. Jesus. I don't care how beautiful you are. Uthixo udalile so that you may be your brother's keeper. So that you may khona umuntu omdingayo. Phela ndoda yazibulala intshama zayo kodwa akwazi ukunqoba Jesus. ileprosi. Uzoyabuza yonke indawo uba ndingancedakalaphi. Wavuka ihelper edelekileyo in the natural. Amen. Ngoba in the natural uNaaman has the status. uNaaman has the cars. uNaaman has the houses. He has the power. Kodwa i-mystery of deliverance yakho uThixo wayifihla kwisicaka sakhe. Oh Jesus. Ungadeli mntu emhlabeni. Ungaphakameli mntu emhlabeni. Awumazi umuntu ozokunika iglasi yakho yamanzi yokugqibela. Funda ukuba le nto ayizanga kuzokhukhumalisa mna. Amen. Izondistroy. Jesus. Ngoba i-pride iyazifihla izifanise nawe. So ucima xa uproud ucima wenzela wena. Kanti you are dealing with a demon that is sent to destroy you. Yathi le helper yathi andazi into ezininzi Naaman. Kodwa there's a prophet. Akanamandla elikhulu ulandelwa nguElisha qha ulandelwa nguGehazi inkwenkwe encinci. Kodwa I know he can heal. Oh Jesus. Ithi iBhayibhile wasithoba uNaaman waye kule prophet. Jesus. Uthi ayikude yathi man of God ngoba prophets are not pastors. Amen. I-pastor inceke attendance yakho. I-prophet inceke what God instructed. Oh Jesus. That's why most of the time prophets are isolated and misunderstood. Ngoba balandela the voice of the spirit. Amen. Not the voice of the cloud. Jesus. So kuza le ndoda enkulu kodwa wathi uThixo ungayi kwedini. Jesus. Wathuma isicaka umprofethi wathi mxelela angene kayi7 eJordan uzophila. Amen. Kuthiwa kwavela ipride. Wathi amanzi aphansi suka khona bhetere kunalamanzi akho. Lo mntu uyazazi uba ekhaya uhlutshwa yilast. Hayi sorry ndiyaprofetha. Oh Jesus. Kodwa xa seyifika kwi-man of God ufuna uziveza uyazazi uba alalali yile phosi. Kodwa uqayisa ngamanzi umanzi asekhaya phethela. Asinandaba namanzi akho. Apha yindawo yejiva wena. Indawo ehlangula amanzi isibhedlela. Akukho chief, akukho doctor, akukho usonke siyadingana xa sinazo. Sisesibhedlela. Kuthiwa i-pride mamela yafuna ukumpreventa kwi-healing yakhe. Amen. And ndikhalela ukubuza zingaphi breakthroughs zakho ezikuphosileyo ngenxa yoba wakhetha ukuphakama ngexesha lokuba uzithobe. Iyagula le ndoda, ayincedakali le ndoda. Kodwa xa sekufika uncedo into ekhokhela kuqala iphakama. Jesus. Uthi lo mprofethi bekufanele uzile kum. Wathi beka isandla wabiza uThixo wakhe. Iphakama ethethayo akunguye othethayo. But iphakama ayizumlimaza umprofethi. Izobhlokha uNaaman from it. Ukhala abantu wawushumayela bezicela bakushumayela bheteze. Uthi bakutheni umoya engcwele usisile. He's trying to humble you. Hallelujah. Ukushumayela bhetere ipride yanuka kwabona. Jesus. Oh Jesus. Kuthiwa yaza le yathi ndincedeni ndithethe naye futhi. Wathi oh man of God Naaman uba betshila into enzima uzoyenza.
uzama umxelela uba zithobe. Jesus. Humble yourself. Amen. Amen. And I feel this word is a timely word for Tines Lapendli. Yes, Lord. Humble yourself. Jesus. There is no need to ukuziveza. Yes, Lord. There is no need to waziwe humble. In fact, awusaziwa too soon. Lejaba zivela too soon. Humble yourself. There's no need to uzi-advertise. Humble yourself. Jesus. Kuthiwa wathobeka wangena kuthiwa xa iphuma oko-7 unothe uncedo lwakhe lisemntwini ongaphansi kwakhe. Oh, Jesus. Your help might be someone oqhunywe yintsango esitratweni. Your help might be laa anti awuklinayo kwakho. Your help might be laa mfana omncinci omdelileyo. But when you walk in humility, that discernment becomes sharp. Jesus. Uthi uthetha usana uve the voice of God. Ungathi uthetha uThixo ngoba you are walking in humility. Lord. Uthi waphuma ungathi ulusana. Lift your right hand. Ithi Nkosi, ndincede ndingaphoswa zizinto zam ngenxa yempakamo. Allow me to take you to Isaiah. Let's start with Ezekiel. Chapter 28 verse 17. Can you kill him? Ezekiel chapter 28. Ndifuna sibone uThixo uba udila kanjani nepride. Khawuleza mamundini, I need you to be sharp. Verse battle. Chapter 28 verse 17 unifundele ukhawuleza. Ncwadi kaYezekile chapter 20 verse 18. Ngobuninzi bobugwenxa bakho Chapter ebugedini 28 verse 17. verse 17. Inhliziyo yakho iphakamile. Uthetha noSathane. Leli verse uthethwa noSathane uLucifer uba wawa kanjani. Jesus. And kuthiwa into yamenza awe yintoni? Yinhliziyo ephakamileyo. Amen. Which means pride, the function of your soul, the function your mind, your will, the emotion. Awukwazi ukuthi uphakame ngemistake. You need participation. Uzikwazi ukuphakama. Ingqondo yakho ufanele participate. Intando yakho, inhliziyo yakho. Awukwazi ukuthi somandla hayi ndaphakama ngemistake. Jesus. You participated in becoming proud. Jesus. Ndiyayazi bazalwane ayina amina abaninzi message tinyamezeleni ndizoliteach. Awukwazi ukukhimikelele emphakameni. Awukwazi ukuthi uhamba uqhubeke uwele kwimpakamo. You are a participant in your pride. Amen. So uthi kuSathana yinhliziyo yakho ifunde mntana wami yonke ivesi sikhawuleza. Verse 17. Inhliziyo yakho iphakamile ngenxa yobuhle bakho. Ugcine uthetha umoya engcwele kaTabam uthetha noLucifer before he became Satan. Jesus. Uthi uvumela into endikunike yona. Ndiphila icharisma. Wathi xa ucula wacula kamnandi. Ndiphila isidima ungumama wathi xa uhamba abantu bakukhothamele. Ndiphila imalane encinci enzela uzofinance the kingdom, but instead of using it for the kingdom iye yakuperfecta sakunika anointing generation waphuma mabili amathathu waphakama. Uthi Sathane uphakame enhliziyweni kodwa ireason ukuba umhle. Hayi sura fatwa. Yeah, uba unento ongakwazi ukuyibethelela emnqamlezweni. Jesus.
ufanele ithi sasiveza maybe ulumke kakhulu thatha ubulumko bakho ubusubmite kwi-lordship of Christ uthi leli wisdom ndiyiphiwe uzithobe ubucula kamnandi thatha lo voice uyilahle emnqamlezweni because andiyonto whatever wants to make you proud nail it to the cross even nepraise yabantu le Amen. ungamanyela ukunconywa kakhulu Amen. xa ndigqiba ukushumayela ndiyababaleka abantu Amen. ngoba ndiyabazi bazofika bathi man of God usebenzi enyanisile kodwa bayazi balugcobo olusebenzileyo Jesus. ezuhleli phansi ndirhalele wenza ungajonga umakhelwane ujonge wena Amen. uba yintoni ungenxa wam Amen. yintoni endenza maybe yi-age yakho Amen. uphakama ngoba uthi ndina 60 years ngoku Amen. akhona amabhetere kunawe abakhe abafika ku-21 years yineba ekwenze wafika ku-50 years maybe uphakame ngenxa yoba ufunde kakhulu thatha loo nto uyodumisa uthixo ngayo Jesus. uyibheka phexa kwakho kwi-prayer hour yakho uluthatha izatifiketi zakho uzibeke apha uthi kungona ube ligeza sometimes uthi somanga mna nale education yam sizozothula ikhosi usathana sengusathana wawiswa yinto elungileyo ubuhle beauty comes from the Lord. Talent bantabam comes from the Lord. Ayikho into singaphakama ngayo phambi kwasomandla. Ayikho into sasikhupha isifuba ngayo uthi mna ndizenzele. Yonke into esiyiyo it is by the mercy of God. Kodwa kuleli demoni, this enemy, ndifuna pride uyibone umalutshaba lwakho ungayidefend abantu xa bengathi bayakudelela. Allow that cross to humble you. I've seen marriages break. Xa ubuza ngapha hayi ndiyamthanda, xa ubuza ngapha hayi ndiyamthanda utata, then kutheni nexabana akekho ufuna ukusithoba. I've seen i-business plans ezinhle zifeyila ngoba kukhona ofuna ukubizwa CEO. Ubona abantu together bazokwenza into elungileyo but abantu banakile i-title ndim u-CEO omnye ndim uluze i-business e-powerful because of pride. Abanye wathi umntu esawuqala akuphe nje isikhipha uyazazi uyasokola uphakame uthi manje luhlwephu na kanti awazi uba lo mntu bezokupha imoto awuziphi imali. Akatoya hayi andizangwe andizelango ameni namhlanje. I'm just a servant of God. Just a servant of God. Amen. In the name of Jesus. Ongaphinde bekhona opportunity ezophosa after today. Ngenxa ye-pride. Amen. Thoba mntakathixo thoba. Awuzufa sithobe. Thoba. Uzofuleke iminyango. Uzothandeka uzothi ube mhle nalabasweni. Sithobe. Ukuthi wena isihloko esitekeleyo nesuit eyi-second hand ubuhamba uphakeme apha thoba. Funda mntanami. Verse 17. Inhliziyo yakho iphakamile ngenxa yobuhle bakho. Ndithe zibuze ungenxa wakho yintoni. Ube honest ngoba soyibethelela emnqamlezweni before sigoduke.
ngoba umsebenzi wabo uzokuvezela bani uchaba lwakho lento. Amen. Ugade izomani iqhubeka njengoba nishumayela izoqhubeka uqala yona ipride. Akunguwe yiyo izokhathazeka yona but ivumele mali bethelelwe ngomoya. Ivumele bethelelwe ngomoya. Inhliziyo yakho iphakamile ngenxa yobuhle bakho, ibonakalisile ubulumko bakho kunye nokubengezela kwakho. Uthi it's not only ubuhle uphakanyiswe nayi wisdom yakho. Amen. Ngoba kuthiwa knowledge puffs up. Jesus. Xa ufunda ilizwi without the Holy Spirit uyakhukhuma. Jesus. Athi umfundisi obekwe nguThixo phambi kwakho uzibona ungaphakama uyigqibezele nale message yakhe ngoba ufunda izwi the letter without the spirit. Abandiva mandiphinde lento. Xa sikubambile ipride uthe shumayela umfundisi ubona bekufana ndimo bengaphambili. Hayi ngoba ngathi amen. Oh ndiyathi. Oh ndiyathi. Uthixo sithi ndimkhethele wena lo mntu mababe inkokheli yakho wena uphakame ufuna ukumkhokhela. Uza uMiriam bathi nathi uThixo uthetha nathi betsho kuMoses wajika uThixo wabajonga wathi mina ndithetha nale emaphupheni yena ndithetha naye face to face ngoba uThixo nguThixo we-order. Amen. Funda mntana. Inhliziyo yakho iphakamile ngenxa yobuhle bakho, ubonakalisile ubulumko bakho kunye nokubengezela kwakho. So when we want to deal with pride, siyajika from ukujonga ngaphandle sijonge inhliziyo. Ngoba from this verse siyayibona into eye iginye the spirit. It is our hearts. And iBhayibhile akuyo mistake lento pride bethi inhliziyo ngoba ithi iBhayibhile from your heart flows the issues of life. Iya kulanda ubomo ophuphuma khona ngoba izobulala ipride. Amen. Iyakwazi issues zobomi zisenhlizweni. So ayiye engqondweni iya enhlizweni. So that it can cut short the flow of life. Jesus. Ubonakalisile ubulumko bakho kunye nokubengezela kwakho. I don't worry mama, don't worry. Yes. Ndikukhahlela emhlabeni ndikwenze ube ngumbonelo phambi kokumkani. But here is what triggered the message. Not my thoughts on pride, Jesus. but God's response to it. Into endenze ndanyanzela isibazoyishumayela le message. It's not into endiyicingayo elungileyo ngepride. Amen. But i-perspective kaThixo. Amen. And today I will do my best to give you God's perspective on pride, so that you can make an informed decision. Amen. This was a worshipper. It was an anointed cherub that covers. Amen. He was called the son of the morning, which means we archangels. Amen. But the pride was so detestable to God. What in the anointing yako Satan? I cannot stay here with you. Jesus. Ndikabe khona two armor-bearers ezima-apha njenga kwi-main branch ngaphambili enzele ngazumane ugijima abantu. So if uThixo uyakwazi ukuthatha a worshipper, a leader, an anointed cherub that covers, the son of the morning, amlahle phansi. Amen. We must be careful. Uba singaziqhathi sithi hayi betha ngabe ngibakhusele uThixo uyandidinga akekho oshumayela njengawe.
irresistible to God. And you can't it irreplaceable. Abesithi usomandla ndingaphamisa amatye andidumise xa ndingafuni ukundidumisa. That's why uyakwazi ukuhlala eqoleni ngathi amen ngoba ucima ukhona umuntu amthengayo ngo-amen wakhe. Uyakwazi kwamanye amandla owahloniphayo ugijima kakhulu uzothi uyafutha. Kwamanye amandla kunzima ukuthi amen ngoba ukhange uqala ukusindiswa. Uyiphefoma. Umuntu omoya engcwele emanyani apha adunyiswa khona uthi amen. Uvele performance epulpit. Abantu balila kakhulu xa kukupheni hini. Xa ungutata uhlapho bayamjonga bambukela. Ngoba you don't know the spirit of God. You are a performer. The worship yakho yi-performance. Ungagoduki ima. Akafiki kwele khona lesibili. Glory to Jesus. Kodwa xa ungenwe emanyani awunandaba nokusetoilet ufuthi shakaphaya phaya awukhokhi ibhuku setoilet mandwela ukhona aphela into zofasithela amabanda ujonga into ezimdaka awukwazi ufumana umoya engcwele etoilet nakwelo bantu ukhona. Thetha amageza kwamoya uthi usakudrayiva kamnandi isuke into esezulwini manje ungathi uyazulisa isuke ubomi izosithethela kanti ka-obey ndithandaza izosithethela uthi Jesus hey thakaya Driving 10 minutes to do a car accident. Jesus. Come on, small boy, don't you? Jesus. The embassy, yes. The human intelligence, yes. She's a lifesavers. But the man I'm tired of, so when I was I'm tired of anyway. When I'm a selfish. But this will fast unless we fast any family. And this will turn us unless we turn. But God, when He matter, is going to raise a new generation. I'm not going to go 21 days fast. I'm not going to teach. But because I'm early to He said about to Maybe I'm tired and look at this. That the children in Tanda Makri, who may took him down. Amakri, Jesus. Not in a more in place. It was never Yahabisa, no one But the difference is that the Holy Spirit is the Father of all spirits. Ezekiel 28:17 ifunde phela sibuku together. Deselo ngaphindi uzecaweni. Ungazange uzodumisa yena. You prepare your heart at home for worship. You prepare your offering at home for worship. Uthi somandla ndifuna webe kuhana. Ndithi ndingena kundibambile umlenze ubibitheka. Ndithi kwenzeke ntoni yana uthi inhlungu phelile uyangxaki anikwazi. Uthi usengxakini pride ithi my CEO Jesus. Abandiva bazalwane. Uthumele impilo izendlini. Kodwa awufika apho upretende ngewifi yakho enhle instead uba usezinyaweni zikamoya engcwele uthi nceda moya kaThixo mandingaphindeli kule nto esekhaya. That's why you don't do any fun. You are too fake.
yakhe uthi right kodwa uyazazi idimoni odibene nayo kodwa uzovuka abantu bamoshe abazolanda izulu ndingakafiki ngoba it's no longer about a man, it's about a kingdom of power. Jesus. Iqala kwinto ezincinci bantu abam. Xa utheka umoya ongcwele ngizovuka ngo-3 uba khona kwisiguqo sakho. Xa uzoya ngo-20 past 3 yazi umoya ongcwele okwebulindile kuthi ndithethe ii-secrets ze-power. Sumenza utanga wakho umoya ongcwele xa uthe uzofasta yazi uba kunengelo esekhutshwayo ubihambe nawe kwi-fasting. Xa uthe uzothandaza i-21 days make sure uyayithandaza ngoba amazulu akadili with idle words. And xa umhlonipha umoya ongcwele uzokukhilela into ongazange wazibona. Xa uthe sizovuka ngo-3 ufike uye phayana uzofika kulindile. And the more consistent umvezela inhlonipho the more ukhilela into ongazaziyo. Iqala xa iqala ngo-10 intercession awuzi ngo-10:30 ndetubone ngxaki. Amen. Uza ngo-9 Jesus. ubashumile kwi-altar. Jesus. Uba buthandazile bekuwarisheke uba it's not the spirit of God ngoba buzobe ufikile wabasa umlilo apho, which means if there is no spirit of God ke ndinyathele ngoba uzabazothandaza. Ingxaki si-suspicious but not spiritual. Yes, Lord. Kodwa umakhelwane ithi udila nedimoni le-pride ungakhubeki khulule ithi sazoba mnandi izoba mnandi. Yes, Lord. Funda my daughter ixesha sinalo andizumgcina lithi namhlanje. Verse 17. Uyaqaphela uba andikakanikelisi ngoba ndifuna ne-offering yakho ube i-offering oyisemntwini omhloniphayo. Oh, Jesus. Jesus. Ungalahli 2 rand then uye espaza ulahli 50 rand Amen. ngoba xa usifa ubiza espaza ubiza uThixo. Jesus. Inhlonipho iqala kuThixo. Amen. Qala ngokuhlonipha uSomandla uzoba lula ukuhlonipha abafundisi. Amen. Uphinde ungene i-guest pastor nanke utata umaqhubela phaya without abantwana becawe bamkhongozela. Amen. Kufanele xa ungena umfundisi niyamkhongozela ngoba niyayazi anointing. Amen. Hayi ndiyashumayela. Amen. Ndiyashumayela. Amen. Umfundisi akayo level yakho. Amen. Singabantwana by birth but sine levels by service. Xa kubethwa mna kulimala nina, xa kubethwa wena kulimala wena. Abafundisi they are servants, they carry people. That's why akho lula uthethe ngomfundisi ngoba ulimaza imindeni emininzi ngoba wena utyi kuye bakhona batya kuye. That's why as the body of Christ we must pray for pastors and not try to expose pastors. Ngoba in the world umkhosi wasemhlabeni xa lilimala ijoni bayalinyanga kwamoya xa lilimala siliphosa kwaSathane. Hey, ndithetha isifrench. Ipolisa xa lidutyulwa baligijimise esibhedlele abalijongi bathi jonga udutyulo. Kodwa ecaweni lo mntu ekudala ekuthandazele kushumayeza wadutyulwa kayi-1 lidimoni instead umsesibhedlela wambuhleki wena ubulila. And God will not let that pass. Wena usithi ndithandaze sekunguwe omsemqamezweni Yesu uthi ndiprofethe Yesu. Bazalwana, I'm just a servant of God. As I was perform, I'm just a servant of God. Umuntu xa ekuncedile funda ungalibali. Enzele mhla ekudinga
umluleli imfesane then ulikholwa amanyana. Kodwa apha emhlabeni emabandleni ethu amakholwa athatha ixesha lethu ebantwaneni bethu. Asibetha sigule sibe ne-ulcers ngenxa yeeproblems zabo. Bavuka ithelo eliyi-1 bayabaleka. Uthi xa ujonga kushekile uJohn kuphela enqamlezweni. uPeter akekho. Peter uphi? Peter kuhamba nawe akuselebrethwa. Ukhupha amadimoni nge-anointing. Uphi ngoku? Nokwabile. Asibona uThixo uthini ngepride. Proverbs chapter 6 ixesha sinalo. 16. Chapter 6 verse 16 to 19. Imizekeliso chapter 6 verse 19. Hayi mntana kuba ivakala i-microphone yami. Chapter 16 verse 18 to 19. Usemnandi. Amen. The Spirit of Christ. Hayi sizo prophet asibuye ngo reverse. Mama maske sisithane namhlanje. Verse 18. Iqathi likhokela intshabalalo. Ukuzidla kukhokela ukukhubeka. Verse 19. Kulungile ukuba nomoya othobekileyo. So kulungile. Ngisho ngesimpondo ukuba sisidenge emehlweni apha. Ngoba kaloku uyayazi if you copy ube ne-pride into elandelayo intombazalwane intshabalalo. Ayidingi improfeti, ayidingi imthandazeli, intshabalalo. Amen. Hallelujah. Amen. Kulungile ukuba nomoya not ingqondo. Amen. Into umoya. Ngoba pride is of the what? Heart. Uthi so ne-humility it is a spirit. Uthi kulungile ukuba nomoya othobileyo utshe nabantu abasezantsi. Amen. Ngenxa yokuqina ukuthandwa ngabantu abazisityebi abona abaphinde bacrucify. Amen. Khawuthanda aba bantu ukhule nabo. Amen. Khawuthanda abantu abakowenu ababusika umngqusho na. Khawuthanda ibandla lakho. Khawume ngethivi oyibukelayo. Khawuthanda aba bantu utshelangeni na. Othi basengxakini bavuke baze kwakho. Ayihlekisi. Umuntu xa ifumana i-breakthrough uqala ukhangela i-TV ministry. Akube isishumi phayana alibali local church. Kodwa xa sengxakini ufonela i-local church yonke imihla. Ndiyatshatisa tata. Ndiyagwaba tata. Ndiyagula tata. Ndinentloko tata. Tata ndikhathele. Kodwa xa une-breakthrough ukhangela i-TV ministry. Funda mntana. Kulungile ukuba nomoya othobekileyo phakathi kwabalulamileyo. Khawuthi Lord, Lord, give me a humble spirit. give me a humble spirit. Amen. Phakathi kwabaphakame. Kulula ukuthobeka sithobeke sonke. Amen. Kunzima ukuthobeka ndikuphakamela. Amen. iBhayibhile ithi belungileyo kuba ube nomoya othobekileyo phakathi kwemphakamo. Yesu watheleke emnqamlezweni wathula wathi cwaka. Ngoba he had a humble spirit. Can we just pray? Ithi Lord, Lord, give me a humble spirit. give me a humble spirit. Barababa shakata. In Jesus' name, we Oh pray. Jesus, yes Lord. Jesus. Funda mntanam. Kulungile ukuba nomoya othobekileyo phakathi kwabalulamileyo. Uyamangaza tata maqhubela uba sizoyikhalisa lento sisuke embizana sesiyikhalisa elisikisiki ngo. Ndiyabulela tata inkosi kusikelele. Amen.
Hallelujah. Oh, Jesus. Look at me. Humility. Ayo humility kasi humble sonke. Amen. Humility ukuphakamela. Amen. Abadiva bazalwane. Amen. Ngoba impakamo contagious. Andiphakama nawe ufuna ukubonwa. Phakama. Amen. Uthi iBhayibhile yitwenhle. Amen. Ukuba nomoya othobekileyo Amen. phakathi kwentoni empakamo. Amen. Qhubeka ithuke nabo. Kulungile ukuba nomoya othobekileyo phakathi kwabalulamileyo ngaphezu kokwaba amaxhoba nabanerhatshe. Amen. Go to James chapter 4 verse 6. Ngizama urush ixesha sinazothandazela abantu. Zena namaya naya. Ikhalele ukuthandazela wena mama bathi ixesha likho ngibona something apha emqolo kuwe. Like a pain on your back. Amen. Yeah, yazo ungazi ngaphambili, into ekhona izake mnandi ka. Kwenzeke ntoni? I'm seeing njengoba uzaphambili ndibona kwa umntwana wakho lwa intombazana ndibona irregular if ikhona into enjalo. Irregular bleeding, irregular menstruation. Kwaza Kumane ekhala ngayo dede. Into ezingayiseshi. ufanekhala nge-menstruation. I need uba uze naye ecaweni because I can see a spirit. Ukhona dede. Uphi makezi? Uyayazi lento ethetha ngantwana nami gijima. Ngoba nizana. Uma uhlutshwa zi-periods ngesimpondo. Okay. Now ndibona ngenye imini umestishini ugqitha andazi noba uhamba ngeteksi na xa usiya esikolweni or whatever but ndibona kodwa emestishini ugqitha iteksi. Amen. Uhamba ngeenyawo. But ukhona le ndawo lapha esitishini amakuyo but I feel ungathi xa ihamba apho waqala ukurhawuzelelwa apha kwi-private uyenzeke loo nto apha kuwe. Ndithetha naye into yazi into wathetha naye uyaqala uzapha esikolweni uyaqala uzapha ecaweni isikolo samoya. Okay. Amen. Jesus. And lo moya ufuna ukuzenza i-spiritual husband. Ndandivakana ifuna ukuzenza into ezofika ebusuku nathi ifuna ukulala nawe ifuna ukucinezela. Amen. But today the Lord will set you free. Bengathi khona into emcinezelayo. Bazothi abantu siyaxoka bawuthethe yena umntana wami woke wathetha nami. Ikhona into endithetha ngayo. But xa ubona umnqamlezo omkhulu kangaka kusana balusana yazi ba une-crown enkulu ephaphambili ngoba uthi umoya engcwele manje u-encourage wena ngoba into izoba kuwe uba ungamgive up usesikolweni especially xa upasa imatric uyofanele uzame ngamandla onke uzithoba ucela abantwini but fanele umse university ngoba ndibona ezoba i-blessing esopasa e-university. Ndibona usathana umisa ngayo uyothi yabona uxabana namantombazane esikolweni bamgezela abanye abantwana kanti uliwa i-future yakhe. Look at God. Lift your hands. But that spirit is fighting you. Amen. You're exposed. What you say? You are not demon. Because if you deliver the mother, the daughter will be free. And I'm the joke.
uThixo ukubekele ndijonge mntanami, look at me, thetha nawe ikamva elihle. Amen. Ukuhlupheka okuva ngoku. Amen. Ucela isihlangu umama kuzozenza ntoni? Amen. Ufuna iphaka. Jesus. Jesus. If ndingazi yonke lento eyenzekayo ngoku, themba le nditshoyo ngefuture yakhe. Ungabi khona into ebonakala ingathi kodwa uzombona. Amen. The Lord, if uhlala kuThixo, uthobeke mntwanam, ube nentobeko ngoba uzodinga uncede ngabantu. Ngoba ayisiye euniversity uzofanele uhlaliswe emzini womntu. Amen. Titshe ngoba ngabe ngumntwana othobekileyo. Anyamezinto kwethutyana. Ngoba uhle kwa-anti wakhe uhleli but as long as azofumana i-degree yakhe, xa ujonga i-surroundings yethu kukhona umntu angaba nemali yokubhatala le family uba izani nizofeyikha iprofesi. Abantu basemhlabeni abalahlekileyo. This is the Holy Spirit. Now you demon, in the name of Jesus, come out. I need the mic ndibathethela abantu. Yes. Moyo webayo kule family. Yes, Lord. Ashas. Yes, Jesus. Free. Come. Lift your hands. Yes, Lord. Take. Come out of here. So this. Free. Yeah. Free. Come on. Hey. Lucy. Mighty name of Jesus. Amen. When I remember what the Lord has done, I will never go back anymore. The Lord is showing me indlebe. I think no one about connected kuwe lo muntu enensumpa ekhulayo endlebeni. Come to the front if unensumpa. Uwe mntwana hila mama nawe man uzinhle hila manana yana le shimaya mayana mighty name break. Come on, ushers. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Free. Yes, I will never. Look at me, my daughter. You need to pray about influences zakho. It might appear that in close, but I see only one kule group and that's ndiyambiza egama but andizutsho onenhliziyo emnyama onibalelayo. Jesus. And I see this thing as nikhula naye nihamba naye izoyiba dangerous. Amen. Jesus. Uyayazi into ethetha ngayo mntwana wami? Uyamazi? Come and pray. Let me pray for you. Izoyiba dangerous. Ngoba I can see it might not happen now, so in the future. Etimba uyadlala. Alifakele ipilisi drug. But even a reaction dangerous. Ngoba inhliziyo yakhe injalo. But without being harsh, most of the time abantu ba projector omuntu onyanya okwazi bangasithandi kwayena qala. This child akasena tata akayazi mama lo ngekhoyo mangubani othetha ngaye. Ukhona mama yakhe kodwa tata yakhe yena akamoyanga. Utata akhe angemnakanga.
andifuni nimlahle kodwa ndifuna uThixo enze miracle. Yes, Lord. Trust me, ndingambiza ngegama lakhe ndiyambona. Yes, Lord. Nibancinca nizuunderstand ngicela zona. Prophesy, man of God. Umuntu ke xa ine-low self-esteem, instead bakubone as a helper, uyakubone as competition. So secretly enhliziyweni yakhe, instead njengoba nizi-friends, umuntu abone uba hayi we are all going somewhere, uzocompete nani kuyo yonke into eyenzekayo. And that is a dangerous thing ngoba bekufanele ulibona as sisters, as helpers, ba sisonke siyawina. But instead endiyenzeka nasebantwini abadala. Athi befanele uyakubona as a help, yenzana sibafundisile. Uye kwi-brother yakho in the Lord ucimbi yakuthanda kanti yona busy computer nawe. That is demonic. Yes, Lord. Amen. Jesus. Because of your trip to Joburg, that thing. And even your mother will get a financial breakthrough. She can come. Hallelujah. I want us to move back to the word. And that must be the Amen. Jesus. Now, lo mntu analensumpa apha. She's watching online. Amen. Zinhle. Amen. As I'm praying for the back of the girl who was here, I can see now are we still online? Ewe tata uphendulile naye. Uconfirming uba nguye, she's online. The enemy is trying to hurt your spine, my daughter. I can see. I can see his spine sakho. Amen. Okay? I want you right now to just lift your hands and I'm going to pray for you. And the power of God will touch you out and touch. Now in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Come out. Be healed in the name of Jesus. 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 And that's what's fear kanjani sesizwe molo my daughter uzele ndo ngaphambili nawe unukhutshwa indlebe nawe bekani umnwapha endlebeni. But let me finish with this family. Finances, mama. You are crying for finances. Finances. When you were baptized, a new you came out. There was something like a weight that was on you. Amen. What was so baptized? Oh, You felt it. And you might have not gone to the front Butandas and prepare for service, but there is an angel of God that released an anointing for service. And as you serve God in this house, you will build. I can see Usaka will be here. And you will build by the mighty lap. As you serve, take 2 steps forward. Jesus. But I have to pray because healing grace into ibandla for inyawo zakho. Wenzeka ntoni ezinyaweni zakho? Ziyadumba kanti ziyahlaba. Uba ndikhe ndahamba tata zibabuhlungu xa sendihleli ndiphakama ziphinde zifune Ndiyakuva. Hallelujah.
Angere nguthembisa. Sister wami tata. Because as I am praying for Diabaza Babantu, as I'm praying for you, the Lord is healing. I can see. It's not as I go to I can only describe what I perceive in the spirit, but the angel is doing like this. Amen. Hallelujah. Never think umele wedwa apha. That's why even a pastor you pray for. But if I am strong, ndiyakwazi uba ndinyuse izandla on your behalf. Awumphi umuntu ophamisa izandla on your behalf. Awenzi xa ezoshwayela ecaweni umuntu okuthandazelayo. Uyathandazela zonke kweembuzi. UPeter nakani zonke iingxaki zebandla thina sizozinikela emthandazweni. Because bayenyusa omama baneyo wisdom. Uba upastor makayothandaza funda izwi thina sizonga kubukya asinaki indlu sinaki ibandla. Lift your hands. Mana katosh. Generational God. God of Apostle Absalom Abaso, God of Bakusele Kucha. Wipe away the tears of the family. That door of death, I'm praying for your siblings in terms of cousins, family members. The arrow yokufa uSathana ekhuphile ebanimane niyongcwaba ngenxa yobukhona ndime nawe. It stops here and it's okay to at the end of the message. Let me just come. Zi ilili shakaya manda. Lord, lift him. Allow the action of the Spirit, Batabam. Allow her. Let her go down. That's yours. Come. Let me pray for you. Just trust that I'm praying for things. Then you have Come. 1, 2, 3. Stop there. You open your eyes and look at me. Lift your hands. Fire! Come on! Allow Batamam the action of the Spirit. Solomon's island garden. Come on! I lift no mama. It will be resolved. It will be resolved. It will be resolved. The man is offender. It is done in the name of Jesus. Thank you, Lord, help my mother. And so shall it be. Come, my daughter. Touch here. Zara la padronai aneka. Vele ene shakraze zehile setele shanta. Baraba shanta la baba shanta. Father, complete it. Mighty name of Jesus. Amen. I think we should have a deliverance moment before the end. Come. God bless you. But dancer, Ababatwala were public. Mighty name. Mighty name. Mighty name. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Come out. Hey, free. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Zele ele enoma. Humble yourself. Abanye abantu basiphakamisa nakugcobo ukuthi ukuthala ngamafu tata. No, but umoya ongcwele is fresh every Sunday. Come with humility, umoya ongcwele. The Lord speak to me. Mighty name. The Lord is solving the issues every deep. Ngoba bizoseliswa wena lento. Solving the issues.
but it was a spirit. And you call up and considered if you are willing, come to the front so that you may be delivered. If you are willing. But like I told you, look at the Holy Spirit. Bring it to the front. Bring it to the front. Spirit of the living. You will not die. In the name of Jesus. Disappointment. The anointing is about ushers. Can I crowd? I can see a cloud of the spirit. Anyone who can lift your hands. Touch. Come on, in the name of Jesus. Come, bring them to the front. Come on, Makolesisi. Come on, bring them, ushers. Hey. You demon, come out. Come out. Loose them, bring them to the front. Bring them, ushers, Pastor. Kenaka Yesu Kristu. Akukho tilolo onelungelo ukuhlukumeza. Kenaya moyo ngcwele khona pha namhlanje. Jesus.
my daughter. There's the grace of God coming upon you. Say the anointing. Let there be anointing, anointing, anointing. Sakaya. Intercession is going to come upon this house level. The Lord is releasing that anointing as that demon is checking as that demon is checking out. The Lord is ufaka the grace for intercession. You will be sensitive to the heart of God. I need a microphone here. There's a wave of intercession. You will pray by the Spirit.
soft my daughter uthi oko ndibaleka because of pride. Bengicela uzokwazi ukuziphilela ngaphandle kwaYesu. Kodwa namhlanje ndiyamdinga. Xa uthi zikhona Nkosi, xa ikhali intoba ngasali nami, ngizala phambili uzokela uYesu Kristu. Ngizugijima khawuleza. Ngizokela uYesu. I'm tired of pride. I'm tired of pride. I need Jesus. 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 Touching his ears, I can see the Lord is just walking and touching hearts. It means your obedience will become easy. Your forgiveness will be easy. Your will be easy. Also, what would you do this year? Let me lead you in this prayer. Oh, yes, Lord. Nkosi Yesu.
namhlanje uthe ezwini lakho izani kum elibulalekayo bawo ndize ndiphethe zonke into ezisindayo inhlupheko izigulo amashwa amabhadi ukuhlekwa ukudelelwa ukugxekwa yonke into eyinhlungu isisezinyaweni zayo uthembisile wathi uzonika ukuphuma Nkosi Yesu imizamo yami yokuzenza ngcwele phambi kwamehlo akho ihlulakele ndiyahlambuluka phambi kobuso bakho ndingumoni ndidinga wena Thixo wabona Nkosi Yesu wafela abantu abanjengawe ubhalile indumiso my Lord that you are my shepherd and I shall not want ubhalile Baba Roma chapter 10 verse 9 ndiyakholwa ngenhliziyo wavusomela abafileyo uvume ngomlomo yakusindiswa ubhalile Yohane chapter 3 verse 16 nje uthatha ihlabathi wanikela ngonyana wakhe bonke abakholwayo kuze namhlanje ngicela olothanda ndiyakholwa kunyana wakho Yesu Kristu wafela izono zami namhlanje ndiyahlanjwa ngegazi likaYesu isidalwa esitsha isidala sigqithile ndiyakuvuma ngomlomo Yesu Kristu Umsindisi wobomi bami ubhalile kwincwadi kaJude chapter 1 verse 24 unamandla ungatyibili ususe zonke blemishes present to yourself without a spot and a blemish oluhambo lokholo ndicela uhambe nami undigcine ndingawe endleleni ndiyakwamkela uba ube inkosi ebomini bam ndamkela umoya ongcwele bawo thakazelani nabo naba bantwana bakho naba Nkosi owabafelayo naba ihlazo owalithwalayo it was for these people Jesus it was for them Jesus Jesus Iba nesikhwele ngakho ungavumi umtyholi adlalele ebomini bakho bafumele bonke bafike Jesus ukhona ogulayo phakathi kwabo sibaphile ngegama likaYesu abashona abaqotha ngegama likaYesu abaphathi ngiyawasusa ngegama likaYesu
Anoint them, Lord, for these end times. Raise a holy church, oh God. Benze ngcwele ngoba ungcwele moya kaThixo. Yes, Jesus. Sibulela sikudumisa ngegama lika Yesu Kristu ibandla lithi amen. Sabona Jesu siyakubingelela Sithi phakama sikhotha baphansi whatever the enemy took earlier, Balabekhaya, my beautiful wife, uzoza pha ngaphambili enza inkonzo yokunikelisa avale. Qhobani izandla sasa ngaphambili mama. Sabona Jesu. Abalandi mama wabo. Hallelujah. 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 Ndiyanibulisa ngelihle igama lika Yesu Kristu. Ndibulisa bonke omama bakhona, otata bakhona. Obhuti osisi Sunday School youth ngegama elihle lika Yesu Kristu. Hallelujah. Hallelujah. Are we excited to be here? Hallelujah. Are we excited to be in this house? Hallelujah. Hallelujah. Sibulela ukuzonyathela in this new house. Hallelujah. Hallelujah. That is of legacy extended. It feels small already. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Can we clap hands for the Holy Spirit? Hallelujah. Icela niziphapele nina izandla ngoba nilapha. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Icela sizonikela.
hallelujah. Uchiwa kwathiwa xa sinikela masinikele out of love, hallelujah. Inkulu into uThixo asenzele yona, hallelujah. Uthe comparisha umnikelo wakho nento uThixo akwenzele yona, hallelujah. Uzikhathanise ujonge uthando lukaThixo kuthiwa he gave up his only begotten son ukuze wena usindiswe ube nobomi obungunaphakade, ukuze wena ukhuseleke nefamily yakho, hallelujah. Ndicela ke uzonika uThixo into emlingeneyo for protecting you and your family, for giving you his salvation yemihla ngemihla, hallelujah, hallelujah. Worship him. Sawubona Jesu, siyabonga